ar y tren, maen nhw'n amlwg a wedyn mae yna rhyw fath o rhythm tren i fod sy'n eitha addas am bod ni'n wyth siarad am ddrymio. Wedyn rhedeg i Baris a fama mae'r berthynas yn dechrau blodeuo wrth iddyn nhw ffoi am ben wsos neu beth bynnag rhamantus. Mi awn meddwn ar rymyn meddwi, heno mi awn i le mynnu. Awn i'r stesion a mynd ohoni ar y tren hwyr a'r tir yn oeri dan glog o Fabinogi. A thrwy dan awn i'n ddiddan yn ddau ddyweddi. Ar lein wledig a thrwy goedwigoedd, awn hyd orwel y cyfandiroedd. A ras ifanc mynd trwy o'r safoedd a ffeirio rheini am ddyffrynoedd. Awn ar antur i wyntoedd, heb aros y lleiad nos yng ngwyll dinasoedd. O dan y niwl a thrwy dwneli yn trio rhifo'r holl gantrefi, awn am y ffin a'r llwybrau unin troi'n raddol o ganol clogwyni nes down at fôr sy'n torri fesul ton ei hen ystyron dros ein stori. A phan ddawr wawr ar ei hawr orau fel y daeth ar dros 1000 o deithiau. Dros wydrau gwyn mi oedwn innau i wylio'r haul a'r awyr olau. A'r tren i'r den mynd a dau dros y tir i le a enwyr